awuyize ngezinye indlela lonyaka Imote chonjimali wanda viti, imote chonjimali wanda viti, imote chonjimali wanda viti. China sesitholela nzima. Hey. Uchuta wamthengisa, ujesu ngenaqala. Uchuta wamthengisa. Ujesu ngenaqala basalwa nojuda wamthengisa oh ujesu ngenaqala ujuda wamthengisa ujesu ngenaqala shuni wenda bazasematopu baphethe kanjani ishwana Shuni wenda bazasematopu baphethe kanjani boy abasakazi phela bane problem lawa abantu phela sibancane hayi mina vela lapho babeloku bethi fake sincane uze siudlalele ingoma zakho qeda athi imali yakho neyithathe siyawudlala abantu abanye mina ngathatha wami umsakazi lo ingene estaradeni ngiyaphuma ne$50 ngiyaphila nabantu vela una problem hayi konke uthatha $10 ngiyanika umsakazi qeda ingoma yami kayiwanisa kuphela thina ingoma asiyenzeli into zamafani ukudla kwethu babona kwethu njani ngiyaphila mina njani iphilele ba ya uma lokho imodifana sport kumele Bulawayo TV so ngithemba ukuzama kanjani hayi ngaphambi ukuthi uhamba njani endime yokukhula ufuna ukubingelela nje abalaleli salibonani abalandeli bomculo bamaskandi ubingelela uNtombizi yamfisa niwentaba zaseMatopo uyolibingelelayo sizwe lijabulisa ye-CD elithi isikhindi sakhe osokuyividiyo esingaphandle okuningi promota kanjani laloba iculo litholakala kuphi nakuphi kuma-social media uNtombizi yamfisa engalandelwa laphana ku-social media ethi yona Bulawayo celebrity ukusuhamba uyesearcha ividiyo ethi yona isikhindi sakhe kuyingoma esematheni okay mfowethu siyakuzwa-ke ukuthi so abantu laphana uthi nxa kwabengena kuBulawayo Celebrity TV kumele benze njani ukuze ukuze bahlale bethola njalo amavidiyo kaNtombizi yamfisa bengangena laphana kuBulawayo Celebrity sebesithi bona subscribe always subscribe yinto esingayikhuluma laphana-ke lapha ambukeli-ke emakhaya sicela ukuthi-ke xa uqala ungena ku-YouTube channel uBulawayo Celebrity TV sicela uncindezele subscribe the-notification bell yana ukuze uhlale wathola amavidiyo la manje uNtombizi yamfisa uthule DVD ezayo ethi umakoti uyajoya so sicela ukuthi uhlale uncindezele ukuze uthole i-notification bell uthole i-notification nxa seseqedile ividiyo yakhe so Ntombizi yamfisa namhlanje siyivala kanjani lapha endimeni into engiyisho xa siyivala lapha endimeni ngithi mina supporta uNtombizi yamfisa umaskande ushuniwe entaba zaseMatopo ucheke futhi la ku-Facebook yami ethi yona Ntombizi yamfisa ushuniwe entaba and then i-WhatsApp yami la abalaleli ngiyabanika ngoba abanye babefisa ukuthi bangisupporte kuzonke izindawo o717 767 998 siyabhoda uBulawayo wonke obogwelu ngaphilanga kuzonke izindawo sayilanda sangona ngespeaker sami ngithengisa ama-CD yami Ntombizi yamfisa engathola laphana ngithi support ushuniwe entaba isangoma somaskandi uyo Ntombizi yamfisa lo alright siyabonga laphana mbukeli emakhaya sicela ukuthi
ungcindezele usubscribe ukuze lithole amanye ama-celebrity alapha koBulawayo. So asihlanganeni kokunye okulandelayo. Siyabonga. Sawubona mfowethu. Yebo Dawulinda. Ngiyaphila mina unjani? Mina ngiyafika. Ubingelela ngifo son of God ngokuthula isibongo osibani. Awu. Mina umalokana namhlanje. Ukhuluma yonke no sidewo kamoya sokuba balani. Ngiyafika lapha ngasefani. Ngizwile ingoma yakho nje ukudlala kwenye station. Asenze ukuthi ngidingela mhlawumbe uNomoyo ngizwe ukuthi uqale nini ezomculo ngoba umculo wakhe makhetha ukutholakala yazi umculo ngiqale ngo-2019 around March. Umculo wami ngangivele nginawo amanye amasongs amalushoni ngangaphala kahle ngithole ithuba ngaleso sikhathi sincane kwasuthi ngo-2019-ke ngasengiqala indaba phansi-ke lapho ngisuke khona-ke ngarekhoda i-album lapho kuqala libizwa ukuthi wona wozani ngidalwe ingoma entshena iJerusalema engena ku-top 20 I think mangabumbanisi namahlandla amathathu yazona ku-top 10 2020 beginning of the year last track yawo naba ngunumber 10 yabona yaphela number 1 then ulandele i-album lona lithi yona indlela yokukhanyeni eliyilo manje singena ku-2022 but before that kunama-single track amabili enye ngiyenzile nginyedozo enze enye nedisa kusikhathi yikho lapho sengikhona njengamanje. Alright, hayi ngiyakuzwisisa. Alright, so emculweni laphana umculweni umakhetha njani ngoba utholakala kuma-social media? Ya kwamanje ku-social media I'm still processing indaba yoku-account efunakala ukuthi ngiqale ngisebenze nayo i-account engiyisebenzisa batheka yenza ukusebenzisa i-ABC and kuzoba le-caps yiyo manje ngikhathisa ama-account but I think angavumeli i-forex ngoba sesibona no sifuna i-forex ngiseyivisa card so that visa card yenguprocess wenziwe ngamanje ungakakwani nje 2 months kumele bese ngiqede ngayo ukwenza ukuthi ngikwazi umculo wami ufake ku-YouTube ngikwazi ukufaka ku-Spotify la ngikwazi ukufaka la so laphana kuBulawayo Celebrity TV umculo wakho ungatholakala ngoba cha okwamanje kwatholakala indawo eziningi kodwa ngilethemba ukuthi kusukela namhlanje sizotholakala-ke wonke amakhona abaningi sebeke bangibona ngiyececa indawo ezinjengoMlamli Rwanda Philabhosi enyathi lapho besenze i-road promotion installations abantu bawuthenga umculo abantu bawuvuma la ngivumile njalo ngoba indlela abangamukela ngakhona ngaphandle behlukile le ndawo engamukela ngakhona kwaBulawayo okwamanje so i-marketing ngathi sengenza kwamanje ama-CD batholakala even ama-book center laphana eMnyango ngafika laphana then next Mnyango landela before April ukuthengiswa khona amawashi ubaba ubheni mathobeni. Alright, ngicela ukubabizele inamba zakho ukuze ngabe fika lapha e-town koBulawayo bekwazi ukuthola umculo wakho. Kanti-ke inamba zami zocingo-ke ngizoziqala nganje ngithuna 0776 087 852 iphinde ngithuna 078 009 1674 iphinde njalo 0776 087 852 on WhatsApp on 00 and 078 009 1674. Alright, so ku-Facebook yamthola njalo ku-Facebook page Godnoze Kamoya. Okay, kanjani indaba Instagram yethola-ke umoya Godnoze. Alright, so babukeli emakhaya-ke namhlanje ke ngihamba noGodnoze Moyo okusho ukuthi-ke abaningi ababukela uBulawayo Celebrity sebezakwazi ukuthi uGodnoze Moyo sicela abantu bakithi support ama-artist alapha lingakhohlwa uncindezela lelani ibali libhale subscribe yawo lokuyibhera lokhuyana ukuze nxa uGodnoze esiphile umculo wakho ufake lapho uwuthole khonapho kuBulawayo Celebrity TV. Siyabonga kakhulu amazwi akho okuqina mfowethu singawezwa. Ngibonga kakhulu kubalandela kubasekeli bomculo but indaba ilapho ngosiya. Nginanzelela kakhulu ukuthi abantu bakithi bakubona sibele abakuma ukwadinga kodwa manqabo kuyomnye umculo from kwamanye amazwe like South Africa sebabona sebekhona ngosemqola like ngokubona kwenzekele khona last week.
lapho besinomculi-ke obeyisihambe phela kwalenye kwamanye amazwe ngoba abantu bakithi begcwele besapota kulelo hlandla yindlela esiyidinga nathi ngoba singachaswa ngubani ngaphandle khona sichaswe yithi thina bakomthwakazi njalo kumele sibhajule yini njalo abalali balandele umculo-ke nomthwakazi wakithi kwelesindebeleni sidinga okay siyabonga mfowethu njengoba sisizwa lapho so lapha kubabukeli lithi khona licela ukuthi nxa kule midlalo enjengemshado ama-shows bangalichiyi phandle bethatha abaculi bangaphandle nasi indaba bengasivaleli phandle ngoba lathi sikhona ezinye izinto zamntwana zamanye badiscover esiteleka ngithi I know you guys can do something like that ngoba beba bengazibonanga kodwa kwamanje sikhetha ukuthi size ebantwini lani-ke bese lisiza kithi bese lisidinga lathi senza lokho esinako okuncane khonokho lizokusho lina ukuthi umhlwamela lo manje bezobona okuseni bese likhipha ntambama ukuthi hayi ubonile ubambe baye kuphi uvele kini ukuze lathi sikwazi ukulungisa lapho kuselela khona uma ngabe khona ukuselela khona ngithi ubonge kakhulu. Hayi ngiyabonga kakhulu mfowethu. Okay sihlobo zami abaculi balapha koBulawayo bacela ukuthi nxa belile mtshado laloba yiphi imidlalo engabe khona ngama-shows alemali bacela ukuthi libabize labo bekwazi ukuthi bekhule emculweni kulokuthi libabizele ukuyabanika for example ngithi libabizele ubanikeza imali 1000 rand kodwa abavela ngaphandle banika 20,000 bakhala kakhulu ukuthi ukuze bephakame kuyabakhatshana kakhulu so balesicelo sokucela lani libabizele umsebenzi yabo injani iphakame njengabaculi bangaphandle ukuze labo iphakamise iflag yalapha eZimbabwe emazweni onke. Ngiyabonga kakhulu gcina kanje. Namhlanje ngihamba lobakho uzazithi ukuthi ngubani ukuthi kutholakala kanjani njengoba lapha koBulawayo obingelelayo yilokho eliyini ukimodisana ukukhoda njintanga abantu bakithi ngisebenza koBulawayo Celebrity TV sakubona mfowethu ngiyaphila baba ngikhuluma loba namhlanje lapha ukhuluma Mayezana Mayezana igama lokuhlabela Mayezana inkosi yamabandla inkosi yamabandla libhale mina kwezomculo kuyikuthi kudala nje ngakuqala lo muntu engisapho ngisaphala phana laphana kodwa ungashaya ngoba ngingathola i-connection ukuthi ngazi ngenze nje wazi ukuthi phakathi kweminyaka ahlangana nobaba uRemj maphusisa so izinto eziningi ngazifundela kuye silokuzwa laphana abantu engani balukhuluma ukuthi kuthiwa wena emfundweni wakho ngani uhleli kakhulu endaweni zajoy ngabe uyiqiniso yini ngoba abantu abazifundelayo eqinisweni mfowethu ukuthi abantu bayakhuluma njalo kungeqiniso ingoma zami zihamba ngeshoni kabamaphosa kungendlela yokuthi umculo ngize ngingene estudio ngafundela enyaweni zikaba wena kahlathi singathi kuye kuwe notitsha wakho yakuningi ngafundela kuyisho kokuhle so kuma-social media usutholakala loba kwatholakala ukuthi watholakala kuyisho hayi ukutholakala bengatholakala but satholakala masinyane ukuthi ukuthi ngenzenjani so umculo wakho uyavumakala ukuthi uBulawayo noma hayi wena uyanqaba njengabanye hayi uyavuma hayi unqabeni ngoba lami ngifuna ukuthi ngithuthukise umculo wami hayi siyabonga kakhulu mfowethu bantu bakithi namhlanje ngihamba nenkosi yamabandla uthi khona umculo wakhe uyatholakala kuCelebrity TV kanye nakwamanye ama-platforms akhona ku-social media so besicela ukuthi nindezele usubscribe ukuze lihlale lithola-ke ama-videos kanye nama-videos engoma zakhe nawo abuya ukukhanyisa so yona hlala ukhe usubscribe ama-videos okay mfowethu mathi amazakho kuthina sesibhala
hayi mina engakutsho nje ukubana phakathi labalazi hayi sicela usekelo olukhulu kakhulu ukwenzela ukuthi nathi sikhulisa umculo wethu bangagijimeli ukuyathenga amasingisi laba abayenzala ezikhathi ngoba siyasifuna ukuthi nathi sikhule imali nalana ukudayisa ama-CDs sizidayisela senzela ukuthi sithole imali yokuthi sirekhoda sithole imali yokuthi nathi abantu abethu sithole imali yokuthi abantu abethu bebe ngekusasa yabo. Kanti kuliqiniso lokho esikuzwayo ukuthi kuthiwa kuma-shows anemali balivalela ngaphandle balifaka kuma-shows anemali kuliqiniso nomali? Ngeqiniso kuma-shows lapha ma kungama-shows angelamali bayasimema kuyafunakala ukuthi sibe sodala but ma uyi-show enkulu elemali kasibizwa njalo izinto ezingathi ziphezulu kubizwana ngobungane njalo la ngokukhangela izinga lomculo ukuthi lo mculo lo usehambe izinga elinganani. So thina esisakhulayo yabe sokusicindezela phansi ngoba ukuthi size sikhulise umculo wethu ukuthi sibonakale lapha kodwa uma sibizwa lapho kungela kudla khona sizasebenza njani silapha. Okay, hayi siyabonga-ke ithuba lakho namhlanje ukuthi-ke sikhulume umsebenzi nabaculi balapha kuBulawayo. Sisebenza thina sithandayo iBulawayo Celebrity. So ngiyabonga kakhulu ithuba lakho. Hayi siyabonga. Sawubona mfowethu. Nkosi yami sibona hayi mina namhlanje hamba hamba nophezulu ngithe namhlanje ngifike lapha koBulawayo ngizobona lonke ama-artist ukuthi isebenza njani njalo umsebenzi utholakala njani kuma-social media noma isebenza kanjani. ya mina okokuqala umculo wami ngiyazidayisela kodwa abantu liqhambe labo bangaphandle koBulawayo ulozi wami Tsholotsho mlambo kodwa bona abalandeli balamukela kanjani naloba kuma-social media balamukela kanjani? hayi abalandeli basiyamukela kakhulu lapho khona phela Tsholotsho nakhona lapha koBulawayo hayi siyasebenzela lapho social labana wangena koBulawayo TV laphana hayi sokuthi umsebenzi wakho siyaqala ukutholakala koBulawayo umsebenzi wami hayi lapho koBulawayo okwamanje kune-video noma kune-something okwayifaka koBulawayo. ividiyo ekhona yamamuvi yamadrama engaba khona kodwa ngeze abathengisani abalandeli ngicabanga ukuthi kusaphela lomnyaka hayi bayasebenzisa kudabhayila lo mfana wathi hayi siyadabhayila hayi ngicabanga ukuthi kabe sekumnandi hayi kuhle sokusho ukuthi bona kumele behlale behlukubane usubscribe ukuze umsebenzi wakho abakuncindezele bona fana bese siyakuvula lenyanga sokusiba nayo uzabona into zakhona zonke bathola ukujabula nokuthokoza kwesibili yabo ngabona hawu kanti uyathola lezo hayi akuvele ngiyabulala hayi kukho kuhle so ma-function lawo njengaboshado ama-shows bayenza abantu bayabiza okanye imisebenzi. ngiyaqala-ke inkathazo lapho ngoba uyezwa sokuthiwa sokubuye i-artist from South Africa kodwa mhlawumbe le-jaji kuzokuthiwa selibuye i-artist from ngaphi Harare kuzokuthiwa li-China endaweni but thina selikhona khona lapho kokudawo besazi kodwa basibizi ngazi soshubalika livule emnyango bethatha nesabo besapha mbweni emnyango asazi ukuthi thina abantu besintwini sizathuthukisana kanjani ngoba babetshiya thina bethuthukisa abanye abantu abangaphandle bathi thina sizathuthukisa ngoba yibo abalandeli kuhle so khona isicelo senu sithini kubalaleli noma abalandeli ababonke nje abakoMthwakazi. isicelo sethu sokuthi abantu
besintwini koBulawayo abazama ukuthi bathathe thina basifundise bangathathi umuntu ongaphandle babe bamnikeza imali eningi kakhulu kodwa bethiya mina bona lapha ngihawu kanti-ke mina njabulisa yena ngithokozisa yena njumayeza yena yamfundisa yena kodwa uzamthola sibili ingoma zami ezithanda kakhulu uzibuza ingoma lezo wazithanda ngabo uthola ukuthi kakazafaka imali Ubona abathengi bahamba beyithatha kwabanye bese bedlala kodwa uqhatheni baqhatha abantu abangaphandle. Baqhatha abantu abangaphandle kodwa thina siyabajabulisa kodwa sibathumane sokuthi hayi gospel iyajala kodwa uma selefangishini ukubona Hayi so amazwi akathini okuthina. mina amazwi wami ukuthi abantu kakhulukazi ama-promoters azama ukuthi lathi asibhiza asiyali ukuthi babiza umuntu ongaphandle kodwa lathi abasifake umuntu ongaphandle engabuyi labantu bakhe from kaharani beseyekela thina abuya lo abantu bakhe from South Africa bese bethiya thina basibaphandle bathi thina siyathuthukisa awubona ukuthi eharani abantu bathuthukisana South Africa abantu bathuthukisana manje thina sithuthukiswa ngobani ngoba ama-promoters akithi bonabo koBulawayo yibo abasuka bethuthukisa abantu beharani bethuthukisa abantu be-South Africa. Siyabonga kakhulu mfowethu amazwi akho amnandi kangaka ukuthi babukeli ama-artist akoBulawayo anesicelo sokuthi bacela ukuthi ngemali yama-function enjengemishado ngama-shows bacela ukuthi libaqhatshe ukuze labo khona imisebenzi yabo ikhule noma ibonakale ebantwini bonke ngoba sokungathi koBulawayo akulabaculi abaculi baningi kakhulu indlela emangalisayo ngathi lelo gama abantu belikhuluma ukuthi koBulawayo akulabantu amathalente ase-South Africa noma eharani kuliqiniso yini ngoba lapho koBulawayo ngizobona ama-artist maningi ngabondela lalo abanye bangathi kodwa abaningi ama-artist alapho ama-artist maningi kakhulu ama-talented maningi kakhulu kulabana kodwa indlela yokuthi bona bathande abantu abangaphandle thina abanapha abafundi yabona angazi ukuthi kwenziwa yini abantu bakhe kodwa kufanele sithuthukise understand so sicela ukuthi abantu bakithi nathi basithuthukise basibonele ama-artist Siyabonga kakhulu sicela abantu bathi subscribe ukuthola ama-artist bonke abaculi bakoBulawayo ngabe bakuma-shows nanoba bakuma-interview ngabe sangasebenza-ke ebhidini sicela abantu bakithi support i-social media i-YouTube channel iBulawayo Celebrity sicela abantu into ebalulekile lapha ku-YouTube into yokuqala nje ngayicela ukuthi uyawucindezela usubscribe ithi into ebaluleke kakhulu ukuthi yathi sibone ama-subscribers ephela ezifika ama-1000 siyacela abantu bakithi isibone siyabonga Sidalo ngaze uyiqambisa ingoma yakho yahlala 3 months ingazange idlale. aqede lapha ubuya athi $10 Abuya lapha mawuthula ufuna ukuthi usakaze uyakusakaze akudlale i-airplay 1 athi $10 aqeda kungatholi lutho. eqede lapho le $10 isa Uyadlela yena udla yena. Uyabona lokho singabasakazi ngokwenu. Nasakazela 50 times isikhindi sakhe sidlala la. lapha vela udingi lutho Lapha udingi lutho lapha ngiyasakazela lapha emuntwini kuphela ufika le ngoma yakho emuntwini chayi bangasakaza ngalokho umuntu nika $2 kumele bebeyazi abasakazi ukuthi uma sikamba sithale into leyi siyazisakazela thina vela sincenge basakazi bulitshela vele ngazi lingasidlale erediyweni vele ncedo kuYouTube uzambona uyazingena kuFacebook abalandeli bazandilandela uBulawayo Celebrity bazandilandela babuye futhi ngisakazele ofuna ingoma ngiyamthengisela abalancedo lokho umsakaza abasakazi bakithi bedlala ingoma zasesishonini kuphela lapha ufuna umuntu ethi
kakhona ngale sithole lana ukuthi wenzimbabwe dala yathi uthola umuntu etha umaskandi we-South Africa kodwa kunomaskandi khona lapha ezimbabwe ukuthi umuntu edlala ingoma e-South Africa ibhomo piano khona ukuthi abasakazi abeke besihlonipha bebekwazi ukuthi thina singabala kathiyane laba don't worry hayi abasakazi vela bale problem laba bantu vela sibancela hayi mina vela khonapho babelokhu bethi ye fake sincane uze siwudlalele ingoma zakho qeda athi imali yakho neyithathe siyawudlala abantu abanye mina ngathatha wami umsakazi lo ingene esitaradeni ngiyaphuma ne$50 ngiyaphila labantu vela una problem hayi kodwa uthatha $10 yeni kumsakazi qeda kwedlala ingoma yami kayiwanisa kuphela thina ingoma asiyenzeli into zamafani ukudla kwethu impilo yethu le ilifa labantwana bethu azositshela ukuthi wena uye ufuna $50 umuntu usakaza ingoma niyasakazela live uyabona la uyabona la hayi kunlema bamafletini kulobo gold babonakala emsakazweni lebo saka lo yazi ukuyitshela abasakazi lalela mina ngiyazihambela follows ngiyazihambela egwero ngiyazihambela ejolotsho ngiyazihambela eplum ngiyazisakazela mina ngokwami yonke into nakho live ingoma yami ngiyadlala ka50 ngiyenza yonke into mina ngiyazenzela yonke into ngithola imali engifunayo futhi hayi kubona umsakazo yabo uma ungaziphothela abantu abaningi bamafletini babona live uzibona into zabo zifika ubabe ufuna ukuthi ukhuphe $10 lapho ukhuluma labo ku-radio station abantu kabakuboni bazuma ivoice yakho lapha thina sisakaza live phambi kwabantu bamafletini uyathola umuntu edlala ingoma ye-South Africa edlala ubheka umuzi kula edlala ubanisipho nakho ama-gospel nakho amaskandi alibadlali ingoma zethu bazidlala mase sifile sebetshela abantu ukuthi sesifile kanti singafa wabona mayenzalo awungafa kathesi wena ufe kathesi ungaduma uKelvin wafa waduma esefile ingoma ufile abasakazi laba basifaka njengestatus efonini ukuthi umuntu uma uphila akawufaki status ufaka masofile yife khona vele bafisa ukuthi ngasiyafa thina abaculi bonke bafisa ukuthi ngasiyafa ngibona bazaduma ngabo avela sibancela kade sibadothumele ingoma zakumala ngabechiya thina sikhona la silala siqamela umsakazi khona la noba sifile vele bangajayi ingoma zethu kahle bayasifundisha ubani bantu yamazi ulenza bafaka ushwazi futhi maze ngifile bangajayi ingoma yami yalitela so yalifaka imbazo esikolo lapho mina ngokwami untombizi yamfisi ingajayi mina ngikhuzuza igali gugudu umtshina omkhulisile esandla zafoto zakube enkosini zagcoba ziyaphuma kumfazi xotsha indoda le emabushwini mina ngumosi umayezana umqala impolompolo emnyama eluma umsile eqansi uqaqadile kumbele kushuma amateni indambe yimi lo thina siyazisakazela sithi basakazi ake lisihloniphe manje untombizi yamfisi ngofacebook untombizi yamlalela nje sezindize ekamereni ngoba zifuna ukumnika into ezimnandi hayi abashiyeke